posachedwa tikupasirani interview imene MBC inacheza ndi Mnyamata wina amene ali ndi chidwi choonesa kuti akufuna atapanga ndege. Taonani interview iyi. Akupanga zinthu zodabwitsa kwambiri. Anyamata ake ndi amenewa amene wakhangana kunyamula chinjinga kumbuyo kusi sikuzola kuti nsogolawo ndi ndani kwa muna nduganiza kuti mwina ndi ameneyo amene akuteka kuti wavula chipewa akuteka mo big man chonchi. Zabwino madam. Zabwino mwino. Pakeo chikoja ndi dzina ma. Yes. Sino chilendo yayi. Pakeo chikoja. Timakona ni ma TV mu, ma internet. Kana kana mali kuzomba ka kuchina mwali kandi inu ka. Pasite boundary. Pasite boundary. Yes. Nde munatseka kuzomba kuja mabwera kuno kuliro. Kuzomba sina sekeretu. Tukupanga ma renovations. Kuti ukhale branch kuzomba. Headquarters tikati chiyambi nacho kana kuzomba. Ndito kuno branch kuplanta yaso branch. Tikhale masija atatu. Headquarters zikhala. Panopa takaitisanga ndiri kuno ine panopa. Headquarters zikhala kuno. Waso boma lili kuno. Capital City. Kampani kubwera kuno. Capital City. Anuso musamuke. Tati pasachidwe kwambiri ichi. Timadusa siku ndi nzanga mwaini kuti kodi ni munthu amene akupanga chani ndi ndege ndi chani chifake tinati kumati ime tibwere tidzacheze nano amwana. Kuti kodi iyi ndi ndege. Koma tikhale basi. Okay. Koma imene ndi ndege. Ndi ndege. Imene ndi ndege. Mugalo amenemu. Sinate. Imene ikhala yokwera anthu 30. Muzikhala anthu 30. Apa meme kuti kuendera papa ndiye kuti ndi mu meme akhalira mu ndege moja kuti only kuti sikhani ma class makwera ndege zanu zema khala kuti First class. Ka business class kapena economy class. Ikhala normal bus. So is car bazikhala anthu atatu line normal muzikwera anthu 30. Si uluka. Si uluka. Hayi. Yuluka zakulusira nina yake ing'ono. Poti nje malamulo amaendera. Tizapanga nake ulusa. Yongolusa kulusira remote to just show kuti it's possible. Ndika momina zinthu za ma kgs ngati munthu. Lese ngati nuyo mina ndi 8 kg 70 kg. Kuika momina zinthu za ma kgs ngati amene momina zinthu 4 ndikuti equivalent to 4. Nditizaulusa chimene chija kumalo kwa kuti kopanda danger ya moyo wa munthu. Kuulusa zinthu ziyazo namalusira drone moja ndikuchiteresaso. That's the capability kuti ngati chanyamuka chatera ndikuti escapable kuyenda. Kozika ulusa muli munthu muli ali suicide mission. Kusumuza chikanyamuka chitera bwanji chipanthu. So to avoid that zaulusa zinthu za makeji Kadi tubasiment Rajepa makeji za munthu titu. Zaka makeji okay. Let's say 400 kgs kuyika mu ulusa 600 kgs kuyulusa ndikuiteresa kumalo koyenera kulibe kwa anthu kuti katera ndikuti sibakhala hamu ngati chako chalepera mulibe moyo wa munthu. Ngati chakhonza ndikuti moyo wa munthu usatha kutereza chimozimozi koma pa nthawi ino ichichi sichiuluka. Chakula. Tikakhala mwina apo chikoja nkhani ndi mundi nkhani zambiri zopereka chidwi kabasi. Ndikuona atimati ma quad bikes zokwera nthawi zabiti muona ana ma big man okudya bwino akukwera zimenezi. Koma poti nkhani imene tifuna kwambiri kuno tikambirane kuno ya chindege chimenechi. Ganizo la chindege chimenechi. Okay, chindege chitu tikabwera apa bwera ntione apa ngati mungakwanisi. Nayambira kuzomba kucha. Timapanga magokati zokwera mu nchenga zija. Tupanga magolf cars amakwera anthu kamenya golf. Tupanga makwadi bike ngati akhalira poyo. Tupanga ma kitchen ngati ali panjawo. Yoti utha kuchikoka makaphika pena pake timapanga. Wa restaurant uja? Timapanga ma slide ana aja tikupenta magali moto. So normally chindegecho timapanga za anaso za ku playground zija. Izi zosesereka. Wewe kusesereka ndi timapanga za ana zija. Koma pano it's a improvement. Ganizo ndilo kuti mukapita kubunda kuja. Tapangira maboti. Okuna weka napanga madamu kuna mwene kuja tapanga maboti kuli maboti okuti anthu akukwera amakwera anthu boti ndikukwera anthu 12 tapangayo anthu akukwera chikuyenda m'madzi moja tapanga ndife pacha tukhala apato chokha tapanga maboti yokwera anthu 12 ndi boti imene tapanga ija
chimene chizichitika kumalo kuja kuli amati roller coaster kuja kukapita kwazo kuti chamakwera chimayenda anthu ngati kumaopa ena choncho chimene chicha chili kuso kumeneko nditapanga chiboti chili kumazi kuja ukapita ukwera boti chakumazungulira pamene kumazungulira paja pali island chayangokhala palibepo chimene chilipo so napanga convince ine kumene kuja nditapangira boti chakuti yayi tikepo chindege pamwamba pa island paja kuti anthu akakwera boti ija azikafika pa island paja kukwera mu chindegecho ndi chindege chizikapanga machani. Okay, chindege chagwira ntchito zingapo chikitagwira ntchito ngati conference chitagwira ntchito ngati cinema anthu makaoneramo ma movies whatever it is mina majambula zina zake mufuna mukapange showcase mutawupita ukapanga meeting ngano yonje ukapanga showcase cause chikunyamula anthu 30 mutawakadyeramo so normally mtojeka family yanu mupita mupita amene kuja mukakwera boti imeta panga ichi mukwera boti ikutenga ndi kuntunda yafusa ndi island paja mukasika mukakwera muchindege muja mwindufulu ndi family yanu mufuna mujere imene mukadyeramo mufuna kuli muli ndi birthday party mukapangira mmene kama ndi ka meeting ka anthu ena kofunikira mufuna pangira meeting anthu 30 mukapangira mmene comfortably so that's why chicho kwatokwera anthu chokwanira anthu 30 mwaka mipando ndithiyo kuti yakhaina ndi ma TV kumbuyo kwake kuja TV chitivi chachikulu khala kusogoloko koma kumbuyo kusere kwa mpandozo wakhala ngati ma TV mema khalira mu ndege muja inuyo munapanga zo ochilira history yako pakeo kuti mafika mapanga ngati zimezi ma quad bikes makama muti magokati kama chanchani history yanga ndiyo siyana history yanga ni background yanga ya school napanga computer engineering ndine ICT ndine programmer ndine networking waza ma computer ma software ndiza hardware electronics chilo zimasowa isizi masowa chilo ndagwirako pang'ono kumale kuno mwina miezi 3 koma kwambi nagwira ku Botswana ku Swaziland for almost 4 years ku aviation department ku Ndege nagwirako komano iyi ndi passion I've always wanted to have something, to create something. So hii ni passion. Of course ndiri kuposana na mapanga nani nakatokwaza katopanga za racing, tima desert race. Za ku desert. Mwakwera zima go-kart zima quad bike zimenezi ibikisa neko nchenga ichi. Tabanga nawo. So passion ina nkhali ya magali moto hii. It's been there for a long time. So zandupanga zinzo passion chibadwa ano basi mdali sochokera kwa Mulungu. Kuma school ndi ICT. School yo soti naita tima panga practice ngati ma website athu omwewo ma page athu ma design ma graphic design kupanga tima panga toka so komabe percentage yakulu 90% naipereka ku engineering kufika ponena kuti kumandisiye ntchito ndizipanga za engineering. What gave you the motivation or the trust or the hope kuti kumene kuku ndizitha kumaja na ndinokwatira apa kuti ndizitha kaza zitha kupita ku saluni bwino mwana kujaza bwino what gave you the trust kuti makundika kwanisa kupanga salary? I always tell people kuti life is business. Kamugwira ntchito kuota body, it means you are an accountant, you are a CEO, whatever position you have kunchito kwano, you are still helping the company that is doing business of selling whatever it is selling, then you are part of and parcel of that business. Water board agulisa madzi. They decided kuti zipanga purify water agulisa madzi, kukulima accountant majani maudindo osaja lumene kujaja osaja, they are all doing business. Ka uli kwescom akuchokera magesi chokera ku hydro kupanga ya magesi aja akapanga magesi awo aja agulisa magesi. Still is business. So whatever you work is business. As I'm doing here, I'm doing business. Ndopanga business paliso anthu amene akugwira ntchito kuno alipo anthu almost 10 akugwira ntchito. Mugwira to 10. Anthu 10 akugwira ntchito ine ndopanga business. The reward they are free to work for me to run my business. They are also free na also akazaphunzira maluso anga kwase class my business yawo ndizoledwa. Ndikuti akachuluka opanga business ndiziko lilemera. Tiyangana mai kwambiri olemera ambiri wa ku America kuti anthu ambiri ndi business. So it wasn't hard for you to migrate from computer engineering to completely abandon a master pack kuti kumandiza panga zinthu zoti zochita ndeka zozilipira ndeka? No, it's nothing comes easy. Nothing comes easy. Chambirira wena kulimba mtima kuvomereza
nkusankha kupanga chisankho ngati ndinapanga chisankho ndiyambira kwathu kwa makolo kwauza ine skulu mwe ndipulipirira ndaphunzira koma I'm grateful kuti ndaphunzira kuti exposure yanga amene ngapangire ndikusaphunzira nzosiyana skulu ije ndithandiza kukafika malo amene munthu amene sanaphunzire sangafikeko so sangafike kwaloleda kufika komano majority ambiri amakhala ni mantha yapo iyayi koma chifukwa cha exposure je you are able to interact ndi wina aliyense chifukwa choti kumutenga ngati wina aliyense ndiweyo muli chimozimozi mmene mulili so it was hard because nditauza ndifuna ndipange business capital anandikaniza mzati yayi ugwirizigwirire wekha ntchito sizinatheki upange wekha so ndekha sindinanyoza olimbikira bambo anga olimbikira bwinobwino CFA chartered financial accountant whatever has been ntchito zabwinobwino koma ana makuza kuti changa si chako ndachipanga ndekha upange chako so ka mentality kamene kajaka ndipangizana neso ndipange zanga kuti despite abwino palopa I've learned kuti as a parent be tikatengera kwanza I'm sorry to say it ngamuna lenga kubuka rich dad poor dad my contents ajama kamba kuti what the rich teaches their kids about money that the poor and middle class do not do. Ife kuno ndikati takachape mwana galimoto mwana chakachapa galimoto akangochapa mawaso kachape galimoto mwana kachape galimoto mwana chama mwanyinyirika chifukwa chani fayo loli chimene akupeza maphindu mukapita kwanza athu kachape galimoto atenga ka $5 eko mwana uja mawaso kachape galimoto $5 eko mwana uja suna akafuna china akagule ka sweet azangula tati galimoto sina ade it means akuti akachapa galimoto apeza kena pamene ndamaphunzira kugwira ntchito kuti apeze pamene ku Malawi ukamagwira ukampasa ndalama mukuti spoiling the kid so ayamba kusutira chamba amene asokonekera mwana mumpisa khedwe lakwika so normally it was hard still because there was no one to help me but because I was taught kuti mupange zanu so through that namba kumapanga ma services kupenta magalimoto kuongola magalimoto ndalama ine mapesa kuchokera kumene kuja ndopanga invest ma productions anga because there's no one to fund the production let's say kuti ndipange chitrailer ngaticho chifuna mwina 1 chakuti million kuti ndichipange kuti ndichigulise kaya pa 3 million kaya 2.5 million ndilo ina ndilowesa ndalama yanga mwina 1.5 so first nditenga service ndikukonza ndamotani yapanga ngozi ndiyongola tipenta kundipasa ndalama ija ndikamba kuipanga invest kuti mene chocho so that's how I manage my finances anga singali muthu anditenga ko ndalama kuti alo makolo iko 100,000 itenga ayi nayamba ndekha kumagwira ntchito pende kupangayo kupanga so fund ntchito ina so I've been circulating ntchito yokhayo to get to this level tikucheza ndi Pakeo Chikoja program ya Innovators and Achievers kuno ku MPC tili kuno ku area atisati ku area koma tili ku 6 miles mzinda wa Lilongwe mbali mwanse wa M1 kuti tikakhaulita tandikira kulowa town ya Lilongwe sopano palipena pake pamene pakuchipereka chidwi kuti mkulu wina wake akukhanga kuti akuwotchera Ndege mkulu wake amene ndi amene iyu ndipo zikuonesa kuti kucheza kwathu kuti mkati mwa chipewa pamukanga tumuli nzeru kwambiri chifukwa akukamba nkhani za mabuku akukamba nkhani za engineering ndizosiyana kuti khanga ndi nzeru zake ndizopita madera osiyana akhala pomwepo program iyi kupitirira mwendo wathu program ya Innovators and Achievers ndi amene Pakeo Chikoja Mnyamata amene atakhalisa kuzomba kuchera zinthu zosiyana kuti yayi mwandibwere ku Lilongwe tizaoneseso Lilongwe kuti timachita zotani iwo amapanga zosiyana kuwocherera koma kuti anaphunzira kwambiri za engineering chimene chatibweretsa kuno kwambiri ndi Ndege chimene yakuwocherera chimene mukuchiona pa chithunzicho chimene timafati dzuli kuti chimene chichizigwira ntchito banji kuti amene isapha anthu koma zona di Malawi tambapanga ndege zomakwera masana tinamba kusangala kumatuza kuti yaya kuti ndege imene izikangoyima pena pake anthu koma jera mmenemo koma kuti ali ndi maganizo ofuna kupanga ndege yeni yoti uluke project imene yamba liti project imene yotu ndiyamba ndikamaliza kunoko mukamaliza kunoko kuti kunoko mukakuona okay ndachoka kuzomba kuja kuzomba sinali malo a rent nali padene nali kunyumba kwa makolo pamene pali malo namangapo kumasi pale pasi opa chamuna ochera basi so kutabwera kuno nafikira kumalo a rent
pa kaphiri yeah. kumene kumalarende ndi facha kudula kwa mani malipira pa mwezi 800,000 ndilipire pamalo pa mwezi 800,000 ndilipire antchito anga ena ma 100 ena ma 80 ena ma 100 yakuti mina Mnyamata 13 oseko ndalipire ndaona kuti zina zimakanika ndena mabill so matha kulipira pa mwezi timalipira chokera kuzomwezi tikupangazi fandika phati ndikuti muna zokwana muna 1.6 million 1.7 udusa kumatha mangina mina 2.1 2.2 mwezi uliwonse zimachoka mumumu chokera mzimene timapangazi zimatheka ndithu zimatheka inuso kusala ndi change kwalipiranso nyumba yanga yokukhala kumasamala banja kusamala makolo ndi abale ena mbalimbali. Okay, chabo pitiriza. So ndikamaliza kunoko mukakuona kufunika slab ndike cement kuseko getike tike ma sign post bwino and then from there we should now start kupangano zimene ife timaina umapanga cause ifeyo ndikayankhula apa nene kuti kumalawi kunoko kale mina mukuziwa unali piu yes piu Malawi yes fetali yana apanga zochera piu ije kamabwera basi chobwera chance chokajija driver mavaji wa njinga ya moto khala pakakona mukafusa anthu akale akwena kuziwa amakhala pakakona akafika mapanga chiudu chose chakuchitani chipanga kuika mipando chili chonse udu yose chamapangira ku Tanzania ifeyo tifuna tipange tibwenzereseso zimene zichazo ndi timatha tikwena kupanga inoyo mpanga itipanga timatha kale panana amabwera kunoko magalimoto yabwera galimoto bampala aumbira ataya kaya grill kwapangira kaya body chabwera yopanda chivani cha UK chabwera chivani chicha timachosa kwaumbira cha local so mabasi ajaso timapa udu cha tikwena kumapanga timatha nzoina tizipanga so what we want is if you don't want to be like sitichula maina makampani ambiri ali kumalawi kuno ndonena kuti ndi ma agent galimoto yopangira mwina ku Japan kunoka kupanga assemble mangirira that's what is happening mone ambuka ati chipita ndolemera fuati makampani yo ndi ma agent amakampani olemera kale amaiko ena ife tifuna kuti ife tikhale company kuti zipanga tokha konkuno kupanga chinthu chija tisakhale ma agent tikachipanga brand yathu tikamati ngati chipewa cha logo yathu limene extreme rhino engineering tikapanga galimoto yathu kaya ndi basi yathu kaya ndi njinga kaya ndi chani chikhale chopangidwa ku Malawi ndefe tizipanga zonsezi konkuno chili chonse chitikire konkuno pasakhale zokuti ifeyo ndi chakuti Malawi pali zambiri mizo tikati chakuti Malawi but we are just mina ndi Malawi songopangira assemble if you want to manufacture locally no so normally zomapenta magalimoto kuongola sitisiya tikhabenti zikupanga kwa zezi yazo it means ngati kuongola galimoto kuongola yanu mabwera ndi galimoto yanu yoti tinapanga safe yachokera kandi Toyota kandi Benz BMW it means yachokera ziko lina ife tungoyipanga maintain kuibwezesa mmene aini yake anayipangira kwa ife we don't want that it means we are agents we don't want that we want ife doing something from scratch koma mukutawa nkhani ya ndege mukuzungulira uko ndifandidziwe kuti nkhani ya ndege iyamba liti ndege iyamba tikamaliza konza kunoko which is very very soon tiyamba kati maliza kai pamelipa timalize ifika chitero chikafike kuno kumwamba uku makupe akidwe ati kaso machubu ama oje na engine achi namakhali a bombard ya jet achi ti kabwino mafani aja chili chonse chikhabwino izoneka ngati ndege munthu kuiona zona ngati ndege mina inali yoti inali yakwe apo tikwina ke nangobwera sioneka so ti made in Malawi ya ioneka ngati ndege anthu anakangoigula ndikuibweresa komano onene kuti sitani siuluka iyi muzakwera anthu 30 azikapanga zina ndi zina koma siuluka komano after this we are going to do a project where tizapanga za ndege youluka because where we are able to do we can do a drone kuiulutsa it's a small thing you can build a drone from scratch tiulutsa but it's a small thing sikunyamula anthu depending on mene kalili kanthu kati kunyamula kanthu not anthu fanga kang'ono so it's a matter of scaling up the same engineering nkuti chinthu chikwanise kunyamulaso chinthu chachikulu because ngati kali ka drone kakang'ono kaunyamula magrams ukapanga drone yokulirapo inyamulaso mwina magrams ochuluka ukapanga drone yokulu kwambiri inyamula ma kgs ndetu kukulisa engineering yomwechi ukapanga ndege yokulu inyamulaso ma kgs akulu equivalent to munthu so that we are going to do zeru zimachokera kuti kwa mulungu
kwa mulungu. Of course still despite kukhala ndi talent yache bado, of course even zimapanga galimoto mapangas, it's still coming from kumwana cause I was able kupanga galimoto yende remote control kwa anthu amene kula nawo akuziwa. Kuchola kupanga galimoto remote control iyenda, tipanga katika mota iyenda. The same thing about technology kubwera kuti electric cars panopaso kuli kusintha. Afuna apange migrate from petrol engines kupanga environmental friendly. Yes. But at the same time tupanga ma mini tractor. Ma mini tractor utapangako prototype imodzi imene ili ku city center. Ili ku innovations department ku OPC. Ku OPC ku Lilongwe. Tapanga tractor yokuti ikumalima mizere itatu. Ikulima. Nthawi imodzi. Ikupanga kunoko. Kuno locally made in Malawi. Pa chikwangwani chapchili panjacho chonse ilipo. That ili pa chikwangwani it's not a picture yopanga download, but actually it's a picture taken from the actual things chimene built from scratch. Kwale sasa anthu kuti ayi mapanga assemble tili ma videos amene tinasunga kuyambira tikudula chisulo choyamba nkupapinda nkumaocha mpaka ndikufika kuti chinthu chekwayamba kuyenda chikulima chikwanitsa. So impact ya the same thing like I said usage yokuti chikugwira luxury, chikugwira ulimi, chikugwira economic wise. So the same can apply to Ndege. Ndege also can have three meanings. Itaunyamula luxury, unyamula alendo, ma tourist. Itautilira ulimi anthu amatautilira. Pali palo ina kuti sungapita kuti tractor yanga chikaponda mbewu chikaononga. But utakwera Ndege ikapanga spray ma chemicals amenewo. So itaso kupita malo kuti mina lese kwa disaster ajachitika kuli disaster Ndege can take mankhwala from one place to another or kutenga a patient from one place to another. Paipa li barrier yokuti sungathe kudusapo to get to the other side. I see. What would you say have been the benefits of your venture kusia ntchito kuyamba mapanga zako paweka? Would you say you've managed to meet your expectation, or you think of going back to no? My decision, I made it, and I told myself clearly, but I will never ever go back, and that's just a fact, because the years that I've worked and the years that I've been doing my own things as an entrepreneur, the more years are the ones that I've been doing my things of my own. So what I would say is tikatenga kuti by the time I was working kunchito yolembedwa, I was just me getting my salary and me. But now that I'm doing my things, I'm able to employ people. I've got people who get ntchito panopa anthu 10 are permanent, pala anthu atatu are temporary. So anthu 10 are permanent aja now, so they are helping my family. Zawena ndo kwati laida ndi ana kuphunzira ntchito, but I'm able to say I'm proud kuchima ndisangaza okay ine pamene ndipandekha ndiso ndi anthu anga 10 kumbuyo kwangako okuti nawonso akuthandizaso anthu ena kumbuyo kwawo sindingaziwe nambala yawo sangandipange. Give us an idea. Could you build a quad bike ngati chimene chichi? How long does it take you kumaso chikatha ndio kumagulisa ndamba zako? Okay, to build a quad bike pali ma levels angapo. Pali yana timayambira yana. Our minimum price of selling quad bike yana it's 1 million. 1 million is the cost of production. It's around 700 because it's Malawi. So my profit on one yana it's 300,000. And that one to build it, if materials all are there, couldn't run my fans and didn't run my bomb. It might take a week to finish. So to build chachikulu pali ma levels pali ngati chichi chachikulu. To build something like this ichichi nchokuti nchakunja mwachinafa kalekale. So tachipanga build kuchipanga kuchika engine, kupanga za engine, kupanga ma fibers, kuchipanga chanjanjani kuti kapanga tokhanga chichi cost yake kuchigulisa is 2.5 million. 2.5 million hiyo, our cost of production is 1.5 million. Pali level ina ngati okay sorry. Ngati icho chili apo bocho. Ichocho njokuti palisina zimafika mpaka na 5 million, depends on the size. Material, engine capacity, cause ngati chichi it's bigger than kama tomatimira kayato. Yes, cause engine chichi capacity yake is 1000 cc. So 1000 cc ndi yaikulu. Mukapita pa ato mira ni ma 600. Mwina 590 600 or 6 something, but it's not 700. So izizi nzazikulu ndithu power yake teko chichi topeza breakdown ya mira ichi utoka ikoka ndi chichi. So meaning ngati chikoka mira it's useful. Chitakoka ulimi ngolo ukakololera. Unyamula fertilizer ukanyamula upita kumunda. Utenga drum yako ya madzi ja ukatani ukakoka drum ukathilirira. Muna kwalero tingo yima pamwepo poti zimene zochitika kuno zambiri it's work in progress. Kuno tibweranso
akuti wapanga tractor, akuti kuli bwato zimene za Malawi mukene muzione kuti zikugwira ntchito motani. Kwanso muna mutakhati mukufuna nanunso chinthu chanu alipo Amalawi amene akutha kupanga zimenezi, muwapatse chochita chifukwa nawonso akupereka anachezera ndi munthu ameneyi makamaka kukambapo za malingaliro ake ntchito zamanja komanso zopanga ndege. Ameneyi kwawo kwenikweni ndi kuzomba koma padakali pano ali mu mzinda wa Lilongwe kumenenso asekula branch ina